Dans les terres ocres du Grand Sud, là où le soleil règne en maître absolu, existait un village nommé Tiziri. Autrefois, ce village était célèbre pour ses jardins luxuriants et ses fontaines chantantes. Mais cela, c'était avant que la pluie ne disparaisse. Depuis 3 longues années, pas une seule goutte n'était tombée du ciel. Les puits s'étaient taris, les arbres avaient perdu leurs feuilles, et les enfants avaient oublié le son merveilleux de l'eau qui danse sur les toits. Parmi ces enfants vivait une fillette de 10 ans nommée Lina. Elle avait des cheveux couleur de blé brûlé et des yeux gris comme les nuages dont elle rêvait chaque nuit. Contrairement aux autres villageois qui avaient perdu espoir, Lina refusait d'abandonner. Chaque soir, elle grimpait sur le toit de sa maison et scrutait l'horizon, cherchant le moindre signe de pluie. Une nuit, alors que la lune était pleine et ronde comme une perle, Lina aperçut quelque chose d'étrange. Une lumière bleue dansait au sommet de la montagne des vents, là où personne n'osait aller depuis des générations. « On raconte qu'un sorcier y vit », lui avait dit sa grand-mère. « Un homme qui pouvait commander aux nuages, mais il s'est enfermé dans sa tour quand les hommes ont cessé de respecter l'eau. » Sans hésiter, Lina décida de partir à l'aube. Elle remplit sa gourde avec les dernières gouttes d'eau de la famille, prit un morceau de pain sec et laissa un mot à ses parents. « Je vais chercher la pluie, ne vous inquiétez pas. » Le chemin vers la montagne était rude et impitoyable. Le soleil tapait sans merci et le sable brûlant s'infiltrait dans ses sandales. Mais Lina avançait, un pas après l'autre, pensant aux visages fatigués des villageois, aux bébés qui pleuraient de soif, aux animaux qui mouraient en silence. Au pied de la montagne, elle rencontra son premier obstacle. Un immense serpent doré bloquait le sentier, ses écailles brillant comme des pièces d'or. « Qui ose troubler mon sommeil ?» siffla le serpent en déroulant son corps massif. Lina avala sa peur. « Je m'appelle Lina et je cherche le sorcier de la pluie. Mon village meurt de soif. » Le serpent la fixa de ses yeux jaunes. « Beaucoup sont venus avant toi, tous ont échoué. Pour passer, tu dois me donner ce que tu as de plus précieux. » Lina regarda sa gourde, presque vide maintenant. Cette eau, c'était sa survie. Mais elle pensa aux enfants du village qui n'avaient même pas ça. Sans hésiter, elle versa les dernières gouttes sur le sable devant le serpent. Le serpent parut surpris. « Tu donnes ton eau pour passer, alors que tu pourrais mourir de soif ? Si je garde cette eau pour moi seule, je vivrai peut-être un jour de plus. Mais si je trouve le sorcier, tout le village vivra. » Le serpent s'inclina et libéra le passage. « Tu as le cœur d'une vraie chercheuse de pluie. Continue, petite. » Plus haut sur la montagne, le vent se leva, violent et glacial. Lina grelottait dans ses vêtements légers quand elle aperçut une grotte. À l'entrée se tenait une vieille femme aux cheveux blancs, comme les nuages d'orage. « Entre, enfant, » dit la femme. « Je suis la gardienne des vents. Mais pour continuer ton chemin, tu dois répondre à ma question. Qu'est-ce qui est plus fort que le vent lui-même » Lina réfléchit. Le vent pouvait déraciner les arbres, soulever les maisons, déplacer les dunes. Qu'est-ce qui pouvait être plus fort ? Elle se souvint alors de sa mère, qui chaque matin se levait malgré la fatigue pour chercher de l'eau, de son père, qui travaillait sous le soleil brûlant pour nourrir la famille, de sa grand-mère, qui continuait à sourire malgré tout. « L'espoir !» répondit Lina. « L'espoir est plus fort que le vent, car le vent peut tout détruire, mais tant qu'il reste l'espoir, les hommes reconstruisent. » La gardienne sourit et s'effaça comme une brume matinale. « Le sorcier t'attend au sommet. Tu es digne de le rencontrer. » Le sommet de la montagne des vents était enveloppé de brouillard. Au centre se dressait une tour faite entièrement de cristal bleu, qui captait les derniers rayons du soleil couchant. Lina poussa la porte qui s'ouvrit sans bruit. À l'intérieur, un vieil homme était assis devant une fenêtre, regardant le ciel vide. Il avait une longue barbe argentée et des yeux aussi bleus que l'océan que Lina n'avait jamais vu. « Je savais qu'un jour quelqu'un viendrait, » dit-il sans se retourner. « Je suis Anir, le dernier sorcier de la pluie. Pourquoi avez-vous arrêté de faire pleuvoir ? Les gens meurent en bas. » Anir se retourna
et Lina vit une tristesse infinie dans ses yeux. J'ai arrêté parce que les hommes avaient oublié la valeur de l'eau. Ils la gaspillaient, la polluaient, la méprisaient. Je voulus leur donner une leçon. Mais les enfants n'ont rien fait. Les bébés, les animaux, les arbres, ils n'ont rien fait de mal. Le sorcier baissa la tête. Tu as raison, petite. Ma colère était juste, mais ma punition était cruelle. J'ai voulu enseigner une leçon aux coupables et j'ai fait souffrir les innocents. Il se leva et s'approcha d'un grand bassin au centre de la pièce. L'eau était là parfaitement immobile, comme un miroir. Pour faire revenir la pluie, il faut que quelqu'un fasse un sacrifice sincère. Non pas donner quelque chose, mais promettre quelque chose. « Je promets tout ce que vous voulez », dit Lina sans hésiter. Anir secoua la tête. « Ne promets pas à la légère. Voici ce que je te demande. Promets que tu enseigneras à ton village à respecter l'eau, que chaque goutte sera précieuse, que jamais plus on gaspillera ce trésor. Peux-tu faire cette promesse et la tenir toute ta vie ?» Lina pensa au poids de cette responsabilité. Ce n'était pas une promesse simple. Elle devrait convaincre, expliquer, parfois se battre contre ceux qui voudraient oublier. Mais elle pensa aux yeux fatigués de sa grand-mère, aux lèvres craquelées des enfants, à la terre assoiffée qui attendait. « Je promets, » dit-elle d'une voix ferme. « Sur ma vie et sur le cœur de mes ancêtres, je promets. » Le sorcier sourit pour la première fois. Il plongea ses mains dans le bassin et commença à murmurer des mots anciens, des mots qui ressemblaient au chant du vent et au murmure des rivières. L'eau se mit à tourbillonner, puis à s'élever en spirale, traversant le roi de cristal pour rejoindre le ciel. Lina regarda par la fenêtre. Des nuages se formaient, d'abord petits et timides, puis de plus en plus gros, de plus en plus noirs. Un grondement de tonnerre fit trembler la montagne. Et puis la première goutte tomba. Lina tendit sa main et sentit cette goutte fraîche sur sa paume, puis une autre, et encore une autre. Bientôt, une pluie douce et généreuse se déversa sur la terre assoiffée. « Gars, » dit Anir, « ton village a besoin de toi, et n'oublie jamais ta promesse. » Lina dévala la montagne sous la pluie, riant et pleurant à la fois. Quand elle arriva au village, les gens étaient dehors, les bras levés vers le ciel, recueillant l'eau dans leurs mains, dans des pots, dans tout ce qu'ils trouvaient. Les enfants dansaient dans les flaques, les vieux pleuraient de joie. Sa mère la serra dans ses bras si fort qu'elle pouvait à peine respirer. « Ma petite fille, tu as ramené la pluie. » Les années passèrent. Lina grandit et devint la gardienne de l'eau du village. Elle enseignait aux enfants comment chaque goutte était précieuse, comment construire des citernes pour recueillir la pluie, comment ne jamais gaspiller ce cadeau du ciel. Elle tint sa promesse, jour après jour, année après année. Et chaque fois qu'il pleuvait, les villageois sortaient pour remercier le ciel, non pas parce qu'ils avaient peur que la pluie disparaisse à nouveau, mais parce qu'ils avaient enfin compris ce que Lina avait appris sur la montagne. Car la vraie magie, mes chers enfants, n'est pas de faire tomber la pluie. La vraie magie, c'est de comprendre que chaque goutte d'eau est un miracle, que la nature nous offre ses trésors et que notre devoir est de les protéger pour ceux qui viendront après nous. Et quelque part, au sommet de la montagne des vents, le vieux sorcier Anir regardait le village reverdir et souriait, sachant qu'il avait trouvé enfin quelqu'un digne de garder le secret de la pluie.